Gdyż byłeś schronieniem słabemu, schronieniem ubogiemu w jego niedoli, ucieczką przed powodzią, cieniem przed upałem. Księga Izajasza 25:4. Oto król będzie rządził w sprawiedliwości, a książęta według prawa będą panować i będzie każdy jak kryjówka przed wiatrem, jak schronienie przed ulewą, jak strumienie wód na suchym stepie, jak cień potężnej skały w ziemi spragnionej. Księga Izajasza, 32 rozdział, 1 i 2 werset. Osoby wędrujące po górskich szlakach znają wartość miejsc, w których można się schować, gdy niespodziewanie zaskoczy ich burza. Nawet jeśli jest to tylko gęsta kępa drzew albo mała pasterska chatka. O ileż większe znaczenie ma miejsce schronienia na pustyni, gdzie gorący wiatr prowadzi do piaskowej zawieruchy. Mieszkańcy Orientu dobrze znali takie zjawiska, dlatego też potrafili łatwo zrozumieć przenośnię, której użył prorok Izajasz. I te słowa, które przed chwilką przytoczyłem, wskazują na apokaliptyczne wydarzenia, które będą miały miejsce w przyszłości. Z pewnością docenia je również każdy, kto dzisiaj przechodzi przez trudne doświadczenia. Wersety te służą mu ku pocieszeniu. Dzięki nim może myśleć o bliskości Pana Jezusa Chrystusa i wiedzieć, że On zawsze chętnie wspomaga w ciężkich okolicznościach tych, którzy należą do Niego. Autor psalmu 121 kilkakrotnie powtarza: Twój stróż nie drzemie. Psalm 121, na przykład werset 3. Miejsce schronienia okazuje się bardzo pożyteczne w czasie burzy. Jednak cień podczas upału i strumień wody w pustynnej okolicy zdają się być jeszcze cenniejsze. W naszym życiu nie tylko przeżywamy wielkie nawałnice. I skoro w naszym życiu nie tylko przeżywamy wielkie nawałnice, to częstokroć właśnie te małe problemy i troski potrafią tak się nagromadzić, że zdają się bardziej nas obciążać niż jedno duże nieszczęście. Może nie tak bardzo wywołują ból w naszym sercu, ile osłabiają nas i kradną nadzieję. Pan Jezus Chrystus również w takich sytuacjach stoi gotowy do pomocy wszystkim, którzy Jemu ufają i pragną pokrzepić duszę u Pana Jezusa, a On pragnie pokrzepić duszę ich. Pan cieniem Twoim po prawicy Twojej. Psalm 121, werset 5.